أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا، ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وتدبره آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن الكريم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا، واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة، وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aywa, d pẽgda d soaba Wẽnde, la d pʋʋsd Wẽnnaam barka, la d kot Wẽnnaam sõngre, n kot Wẽnnaam gũudum, n kot Wẽnnaam t'a paasd kãndgre, la a paasd tabendgo lislaamda dĩinã zugu. D kota Wẽnnaam t'a zãagd ned yõyã wẽnga, la a leb n zãagdo ne tʋʋm wẽnsã kõbg fãa gilli. Kota Wẽnnaam t'a yaafd zũnuub namba, la a reegd tuubgu. Wẽnnaam sẽn kãndg ned ninga la zu-noog soaba, bada Wẽnnaam sã n kãndg yɛmba t'a b fasem Wẽnnaam dĩinã, bũmb pa le tõe n menemsa soab yaa ye. Ned ning me Wẽnd sẽn bas t'a meneme n pa mi dĩin ye, n pa mi Wẽnd ye, yẽ me soab yɩ t'a zu-beed soaba. Bala Wẽnnaam sã n bas yɛmb n pa kãndge, bũmb pa tõe n kãndga soab yaa ye. D tabla d sũyẽ wã n kõsd ne hakɩɩka tɩ Wẽnnaam yaa yen tãa, yẽ me la soab sẽn yaa sɩda, yẽ me la soab sẽn tũud n tɩlgẽ. A pa tar lagem n taaga yel baa yen tãag pʋgẽ, waa sẽn pa tar paga, a pa tar biiga. D le kõos sɩda n tabd d sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa nabiyaam n yaa tʋm-tʋʋma. A taasa Wẽnnaam dĩinã wa b sẽn sagla t'a taasa to, la a pelga pʋg ne a poorẽ dẽmba, la a nidg pãng n tũ Wẽnde hal tɩ Wẽnnaam to rɛɛgã yõore. D kota Wẽnd n kõt nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnna pʋʋsɛ n tɩlgɛ ne a zak rẽmba la a sahaabsɛ la ned woo ned fãa sẽn pʋg nabiyaamã n tika ne manegre hal n na n tall n kẽng dĩinã rolb daare. Aywa, rella woto fãa loogd poorẽ, d pʋʋsda d mabiisã fãa gilli, n yaa d mabi rapa la d mabi pʋgse ne lislaangã pʋʋsgo. Wẽnna tɩlgd fãa gilli, la Wẽnna yolsdo, la Wẽnna paasd barka. Yella Wẽnnaam maana yɩɩdlem tɩ d leb n seg taab rũndã zaabrã, tɩ yaa dimaas daare, tɩ yaa rajaba kiuugã rasem 13 tɩ yaa nabiyaamã hijra yʋʋm 214. La 45 yʋʋmde, aywa, tɩ d na n le zĩnd nin-taaba n tẽeg taaba sẽn yi Wẽnnaam gafa pʋgẽ, sẽn yaa Alqur'ana. Yɩla d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn leb n kõd rũndã daarã, la d kos d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd fãa zĩndga yel-sõmde, la Wẽnna nafdɔ ned sẽn na n wʋma. Wẽnna zĩndg d laafɩ la yik d laafɩ. Aywa, mikame tɩ Wẽnnaam sõngr poorẽ d yaa sõsa nin-taaba Suratul Fatiha sẽn yaa Alhamda sʋʋra wã. Aywa, tɩ d yet yẽ sõsgame kolga weoog woto, inchallah. Sabab ning sẽn kɩtɛ tɩ d sɩng sõsga ne Suratul Fatiha sẽn yaa Alhamda, yaa wa y fãa sẽn bãnga, mikame tɩ Alhamda sʋʋra wã Alqur'ana pʋgẽ yẽ la pipi wala Qur'ana sẽn na n tigma tɩ b na n gʋlsa Alqur'ana t'a lebg wa gafɔ. Suratul Fatiha wala pipi Alqur'ana pʋgẽ. Leb n mikame yaa tɩ dalil tabendame sẽn yit nabiyaamã nengẽ, sallallahu alayhi wasallam, tɩ Alhamda sʋʋra wã sẽn yaa Suratul Fatiha, Alqur'ana sʋʋl namba fãa yẽnda n yɩɩd ne zɩslem. Rɩkɩta mosã tɩ d sɩng ne Alfatiha, tɩ kota d soaba Wẽnnaam tɩ sẽn tõog n goama a tafsɩɩrã zugã bɩ Wẽnna paasd fasengo a pʋgẽ. Wẽnna sõngd fãa tɩ d gad sʋʋra wã wa Wẽnnaam sẽn goma to, tɩ d paama yel-sõmdã la d paama nafa wã. La d rata mosã wã tɩ Fatiha wã poorẽ mosã, Wẽnd sakr poorẽ, d rat n lebg n kẽnga Alqur'ana pʋgẽ aya rɛ, bad Alhamda ya sʋʋra woto wã mosã d rat n yãka aya rɛ. Mikame tɩ Qur'ana aya namb la y fãa sẽn mi tɩ aya nambã ya aya nam 300 n dogle, aya nam 300 sẽn dogle pa ne mosã bɩ rɩkɩ mosã Qur'ana aya namba sʋka. Mikame tɩ dalil wayame yãk aya rɛ Qur'ana pʋgẽ n wilgi tɩ aya kãngã me yẽ me zɩsdme yɩɩd aya namba fãa, wala Alhamda sʋʋra wã zɩslem sẽn yɩl sʋʋr namba fãa wã aya r me n be be tɩ dalil wa sẽn ya manegɛ la dalil sẽn tabendɛ sẽn wilgdi tɩ aya kãngã yẽ me zɩslem n yɩɩd aya namba sẽn keta fãa. Yɛla yaa aya kãngã mosã la d sẽn dat n sõs ne taaba Wẽnnaam sak n loogr poore, tɩ d sã n paam n sõs ne taaba ne sʋʋra ninga zɩslem sẽn yɩl sʋʋr namba fãa wã. Rɩla yaa sõma tɩ d kẽng aya ninga zɩslem sẽn yɩɩd aya namba fãa. Aya kãngã mosã yaa aya bʋgɔ, yẽ mosã la Ayatul Kursi, Ayatu al Kursi. Rɩla aya kãngã a yʋʋra la woto, Ayatul Kursi. Idan Ayatul Kursi wã dalil waame sẽn manegɛ tɩ be Sahih Muslima pʋgẽ, tɩ hadisa yaa sẽn deeg n yi nabiyaam sahaabga sallallahu alayhi wa sallam yʋʋr sẽn boond tɩ Ubay ibn Ka'b radiyallahu an, t'a Ubay ibn Ka'b me a yɩ nabiyaamã sahaabga radiyallahu anhu, a leb n yɩ Alqur'ana bũ-yẽega, tɩ Alqur'ana mitbã sʋka nabiyaam sahaabsã fãa mi Qur'an wã la Wẽnnaam boom tɩ minimã yɩɩda taaba. Ya woto n kɩt mota Ubay ibn Ka'b yẽ me naaga sahaabs ninsi sẽn da mi Alqur'an sõma n yɩɩd b taaba. Rɩla ya sahab kãngã yẽ n deeg hadis n yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam, tɩ hadisa ya hadis sẽn manegɛ, ya hadis sẽn tabende, t'a Ubay ibn Ka'b a yeelame tɩ nabiyaamã sʋka yẽnda sallallahu alayhi wa sallam, nabiyaam sʋka a sahaabgã tɩ Alqur'ana pʋgẽ yaa aya bʋgɔ n tar zɩslem n yɩɩda. Bad hadisa wayame sẽn deeg n yɩ Ubay nengẽ n yetɩ wãna: sa'alani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayu ayatin fi lqur'an alkarimi ma'aka a'zam, tɩ yaa aya bʋgɔ fo sẽn mi Qur'ana pʋgẽ tɩ yẽ zɩslem n yɩɩd aya namba fãa. Ya nabiyaamã mosã sʋka a karen-biig wã, nabiyaam yaa karen-saamba sallallahu alayhi wa sallam, t'a sʋka karen-biiga, tɩ karen-biiga sẽn na n lek pipi a yeelame tɩ wãna: Allahu wa rasuluhu a'lam. Karen-biiga leka woto wane Wẽnnaam la a tʋm-tʋʋmã mi n yɩɩda. Nabiyaam yaool n mim tɩ karen-biiga miime. Yãmb pa get mosã bɩ la yaa sik n meng yĩnga. La yãg n gom kɔa bad nabiyaam taoore yaa pa yãgd n gom woto wã kɩta moa yẽ me sika menga yetɩ allahu wa rasuluhu a'lam ad Wẽnnaam la a tʋm-tʋʋmã n yɩɩd mine tɩ nabiyaam lebg n leb sʋkra yaa fa karrara mirara hadisa pʋgẽ wa ya woto nabiyaam yɩɩlmã sʋkra sʋkra sẽn yɩɩlmã mosã t'a na n lek mosã tɩ yetɩ wãna tɩ allahu la ilaha illa huwa alhayu alqayum n karem aya rã sẽn karem aya rã tɩ yaa mam yẽ sẽn mi aya kãngã yẽ n tar zɩslem alqur'ana pʋgẽ n yɩɩd aya namba sẽn keta fãa gilli. Donc a sẽn lek woto mosã a yela hadisa pʋgẽ yani fadaraba fi sadri biyadi nabiyam dɩka nugã n wẽ yẽ yãoogã yɛla tɩ wãna liyahnika alilmu abalmunzir liyahnika alilmu abalmunzir abalmunzira mosã ya Ubay bin Ka'ba ya kunya wala a Munzir baaba a Munzir baaba bala laadb namba ya wa tɩ buud fãa neb alhaale buud fãa neb sẽn minim ba laadb nam nonga fo sẽn na n baoola t'a zagl baaba tɩ boon tɩ kunya a sã n yaa paga a zagl ma yẽ sẽn noomba yɩɩda fo sẽn na n baoola ne menga yʋʋra yãmb pa gete idan rɩkɩt mosã baa nina sẽn pa tar rogem a baooda yʋʋr meng n kõ a menga a baooda yʋʋrɛ wala yʋʋr ning bale tɩ mam yaa a zagl baaba ba t'a pa tar biiga fãa yaa bõe yaa sẽn nong kũnya wã yĩnga yãmb pa gete mit wala nabiyaamã paga Ummuna Aisha radiallahu anha a pa paam bii wɛ Aisha pa paam bii la la tara kũnya wɛ Ummu Abdillah tɩ b ra boonda tɩ bõe Ummu Abdillah tɩ noomã kɔa a pa tar bii sẽn yʋʋr sẽn boond tɩ Abdillahi wã la kũnya wã nonglmã yĩnga b pʋda lame tɩ Ummu Abdillah woto wilgda mosã tɩ nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam sahabga yʋʋr sẽn yaa Ubay bin Ka'ba a baool lame ne a kũnya wã bad yaa wa waoogr kɔa a waooga lame kɔa kɩta mosã tɩ bãmb nengẽ fo sã n boond ned ne a kũnya yaa waoorɛ nabiyaam yeele sallallahu alayhi wa sallam liyahnika alilmu abalmunzir rɩlla wãna liyahnika wa mosã a moorã mosã yaa wa ned sẽn na n paam bũmb wa ned sẽn na n paam wa bũmbu bũn-sõng kɔa tɩ fo rat n pʋʋsa soaba liyahnika kɛda wilgame tɩ wala sẽn dat tɩ f na tall ne neere f na tall ne sõma yaa wa woto kɔa liyahnika alilmu wilgame tɩ f na tall bãngrã ne neere f na tall bãngrã ne neere abal Munzir yaa fo Munzir baaba wilgame tɩ yaa pẽgr kɔa ne nabiyaamã sẽn pẽgã wã ne bãngrã bad a sẽn tõog n bãnge tɩ alqur'ana pʋgẽ aya ra sẽn tʋg n yaa zɩsg n yɩɩda yaa ayat kursi a sẽn bãng woto yaa bãngr wɛ tɩ nabiyaam na n pẽga la sʋkr sẽn be ka mosã sahaabga sẽn tõog n bãnge tɩ ayat kursi wã la bõe la qur'ana pʋgẽ aya ra sẽn tar zɩslem n yɩɩda yaa sẽn tags n yeel bɩ bɩ a nabiyaam neng la a rek yã sallallahu alaihi wasallam d miime tɩ ba sẽn tags n yeele zãag n yɩɩ zĩ-kãngã ba nabiyaam da yaa karen-saamba sallallahu alaihi wasallam n wilgda sahaabsã bãngre d le yaa bãngrbã sẽn wʋm nabiyaam nengẽ alayhi salatu wasalam tɩ nabiyaam dat mosã n zarbã n ges kɔa yalla a ket n tẽram bɩ a ket n miim n bɩ tɩ yẽ ma wã bãngrã baoob sore wã yaa bãngr baoob sore la karsam zarba karen-biiga ne sẽn da wilga tɩ loogẽ na n ges a ket n tẽram bɩ bad bãngr yaa tẽegr wã fo sã n dee bãngr n yĩm yaa ay saama wã bãngr sã n deege sũmbã me n tẽegdẽ tɩ tabende bad bãngr sẽn tẽegdɛ yẽ n tõe n tabende bãngr sẽn pa tẽegd fãa wat n looga woto wilgda mosã tɩ koɛɛgã yaa sẽn dang n yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam tɩ sahaabga nengẽ wa mosã yaa sẽn na n tẽegɛ rɩla hadisa yaa hadis sẽn manegɛ yaa hadis sẽn tabende tɩ lebga tikri ne tõnd sẽn yaa lislaamba tɩ tõe n yeele tɩ alqur'ana aya namba yɩɩda taaba wad sẽn tõe n yeele tɩ alqur'ana sʋʋr namba me yɩɩda taaba yãmb pa gete bad sã n ges bãngrã pʋgẽ mosã bãngdb sãnda n pa sak gom-kãngã ye bãngdb sãnda n pa sakɛ. Yãmb yeele tɩ alqur'ana sʋʋd namba yɩɩda taab ye, maa tɩ yãmb yeele tɩ alqur'ana aya namba yɩɩda taab ye. La bãmb rɛmbã mosã, bãmb me tikame tɩ bõe tɩ bada qur'ana fãa yaa Wẽnnaam goam. Bõ wã pa Wẽnnaam goama, a fãa yaa Wẽnnaam goam wa. Fãa sẽn yaa Wẽnnaam goama yaa, yãmb yetame wãnde tɩ goamã yɩɩda taaba, tɩ fãa yaool n yii Wẽnnaam nengẽ pa ne mosã bɩ? Bãmb me tikra yaa woto. La mikame tɩ Wẽnnaam dĩinã mosã gomda ne dalil namba, asa gomda ne dalil namba. Bad dalila sã n tabende yelle fãa yii Wẽnnaam nengẽ wa. Goamã yaa Wẽnnaam goama, Wẽnd me n leb n wilg tɩ yɩɩda taaba. Bala baa yen pa yɩ tõnd nengẽ wa, goamã pa tõndo, yɩɩda taaba me pa tõndo. Bad nabiyaam pa na n gome sallallahu alayhi wa sallam tɩ pa yɩ Wẽnnaam nengẽ ye. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Woto wilgda mosã tɩ dalil sã n wa tɩ manegame n tabende n wilgdi tɩ sʋʋd namba yɩɩda taaba, maa dalil sã n wa n tabende n wilgdẽ tɩ aya namba yɩɩda taaba, tõnd kõta sɩda, tõnd kõta sɩda ne dalila sẽn wilga. Wala d kõ sɩda tɩ alqur'ana fãa yaa Wẽnnaam goam, wad sẽn leb n kõ sɩda t'a yɩɩda taab me, tɩ fãa yaa sẽn yi Wẽnnaam neng. Rikita mosã wad sẽn bãnge tɩ alhamda sʋʋrã wã yẽnda n yɩɩda sʋʋd namba sẽn keta fãa ne zɩslem leb n yaa woto. Rela aya namba me yaa, d na n tika ne hadis kãnga, d tikda hadis kãnga tɩ yaa hadis sẽn manegɛ n kõ sɩda tɩ ayat kursi wã yẽ me la qur'ana aya namba fãa sẽn tʋg n yɩɩda. La woto n kɩt mosã tɩ koɛɛ-koɛɛga ayat kursi wã yetame tɩ wãna a'zamu ayati alquran alkarim, qur'ana aya namba sẽn zɩ sẽn yɩɩda, qur'ana aya namba aya ning sẽn zɩ sẽn yɩɩda la ayatul kursi wã. Woto n kɩt mosã tɩ bãngdb sãnda yetɩ wãna sayyidatu ayati alquran, tɩ alqur'ana aya namba zu-soaba, alqur'ana aya namba zu-soaba yẽnd mogɔ ayatul kursi. Rɩlla yã wã me yaa bũmb ninga tɩ a dalila manegame. Rɩlla lebga wala loɛɛga, bad dalil sã n wa yell zugu, yãmb sã n kõsd ne yellã lebga loɛɛg wa, lebga yãmb loɛɛga. Rɩlla yaa loɛɛga lislaangã pʋgẽ tɩ tõnd kõsda n loeed sũurẽ wã tɩ ayat kursi wã yẽla aya sẽn tʋg n yɩɩd alqur'ana pʋgẽ. Yãmb pa gete, yella yaa woto. Bõ vẽenem sẽn paasd mosã, bãngdbã me sẽn paas vẽenem d sã n na n gesme mikdame tɩ sẽn yet tɩ ayat kursi wã yẽnda n yɩɩd aya namba fãa wã pa zaalem yĩng me, pa zaalem yĩng ye. Mikdame tɩ yãmb sã n ges ayat kursi wã a goamã fãa a sẽn gomdã yaa b soaba Wẽnnaam yelle, yaa Wẽnnaam wẽn yembga yelle, yaa Wẽnnaam naamã yelle, yaa Wẽnnaam zɩslmã yelle, yaa Wẽnnaam tõogã yelle, yaa Wẽnnaam sɩf namba. Pa get mosã bɩ? Rɩla yaa woto me la tikri sẽn milgdi t'a sɩd yaa aya kãsenga, aya kãsenga. Wã n kɩ tɩ b yet mosã bad goam sẽn gomde baa tɩ goamã fãa yɩ Wẽnnaam nengẽ, la Wẽnnaam sã n gom gomde tɩ yaa mengã yelle, la Wẽnnaam gom gomde tɩ yaa bũn-naandg yelle, maana pʋgẽ bʋg n yɩɩda. Wẽnd sẽn gom gomde fãa yɩ Wẽnnaam, fãa yaa Wẽnnaam goama, la Wẽnnaam gom kãngã wã a gomda Wẽnnaam mengã yelle, tɩ Wẽnnaam gom kãngã wã a gomda a bũn-naandg yelle. Bũn-naandg ne Wẽnde bʋg n yɩɩda? Wẽnd n yɩɩd wa. A yɩla gom ning sẽn tees Wẽnda, yẽ me zɩslem n yɩl gom ning sẽn tees bũn-naandga. Yɩla ba yaa maana wɛɛngẽ me, yaa bũmb sẽn tõe n fasem, ba yaa maana wɛɛngẽ d tõe n fasmame. Sabab ning sẽn kɩtɛ tɩ ayat kursi wã a yaa zɩsgɔ alqur'ana pʋgẽ n yɩɩd aya namba taaba, bada bõn yĩnga, bada bũn-zẽng gom pa naagã pʋgẽ ye, bũn-zẽng gom pa naagã pʋgẽ ye, yaa Wẽnnaam yel-goama, yaa sẽn na n yemb Wẽnde, n wilg wẽn yembgo, n wilg Wẽnnaam naamã, n wilg Wẽnnaam zɩslmã. A dɩkɩta mosã tɩ aya la sɩd yaa aya bedre, a yaa aya bedre, a yaa aya kãsenga alqur'ana pʋgẽ. Yaa woto n kɩ tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ d na n sõsa ne taaba aya kãngã zugu Wẽnnaam sakr poorẽ tɩ yaool yaa aya yɛnga, a yaa aya yɛnga la a yaa aya zɩsgɔ. Wat fãa sẽn mi tɩ alqur'ana aya nambã sõora yaa wʋsgɔ, la aya kãngã tʋg n welga toore. Rɩkɩta mosã tɩ lislaambã fãa nengẽ b sẽn tɩ ayat kursi lislaam paood sẽn pa mi yã. Lislaam paooda sẽn pa mi Ayatul Kursi ye. Fãa yaa sẽn ket n wilgdẽ aya ra zɩslem, ket n wilgda aya ra zɩslem, bad yɩlma taaba n wa aya ra zugu tɩ tõe n wa sõsa zug tɩ Wẽnnaam sã n sake. Woto kɩta mosã tɩ aya kãngã a yaa vẽenega lislaambã fãa nengẽ, wala alhamda me sẽn yaa vẽenega wa. Bala lislaam paooda sẽn pa mi alhamdla, lislaam paooda sẽn pa mi alhamdu pa get mosa bɩ hal n tʋg n sek menga lislaam soaba pa mi alhamd ye, sã n pa wala a kẽ dĩinã paalem ye. Amma ned sẽn be dĩinã pʋgẽ pa mi alhamdo, yãmb na sõd yẽ soab t'a yaa lislaama n pa tags soab yaa lislaam hakɩɩk. Yãmb pa ne mosa bɩ Ayatul Kursi wa me baa tɩ yẽ pa wa alhamda, bad alhamda karemdame n pʋʋsde. Yaa yẽ kɩt mosã tɩ lislaam sã n pa mi alhamd ye, yãmb mim tɩ yẽ soab pa lislaam ye. Yãmb pa gete la Ayatul Kursi wã pa tɩ le tɩ b karemã n pʋʋs wa la amma yẽ me tara a kareng zĩiga wala dĩinã sẽn wilgi. Kɩta mosã tɩ lislaambã pʋgẽ me paooda lislaam sẽn pa mi Ayatul Kursi. Rɩl yaa aya yaa aya kãsenga, yaa aya sẽn yaa aya zɩsgɔ Wẽnnaam sak loogr poore. Rɩl yaa wa sẽn yeela aya ra me welga toore tɩ b baoonda tɩ Ayatul Kursi. Rɩkɩta mosã sabab ning me n kɩ tɩ boond aya ra woto wã, bad kursi wã yaa gom-bila tɩ gom-billã meng wẽneg aya ra pʋga. Gom-bil kãngã wa ya aya ra pʋga, kursi wa wɛ gom-bila wa aya ra pʋga. Zĩ ning Wẽnd sẽn yeele wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Yaa n kɩt mosã aywa tɩ kursi wa yʋʋra sẽn wa be wã n kɩt mosã tɩ b kell n dɩk yʋ-kãngã n kõ aya ra tɩ b boond tɩ Ayatul Kursi, tɩ yaa wa gomda maana mosã aya ninga kursi wa sẽn goama a pʋgẽ wã. Ayatul Kursi wa maana yaa woto aya ninga kursi wa yel sẽn gom aya ning pʋgẽ wã la b boond tɩ Ayatul Kursi. Tɩ yãmb yaool n mime tɩ kursi wã gom-bil kãngã woto wã a wa Qur'aana pʋgẽ zĩisã yiib bal. Kursi wa gom-bila wa a wa Qur'aana pʋgẽ zĩisã yi pa ne a zĩiga yẽ wã la Bakara pa ne sẽn yaa bõe Ayatul Kursi wa menga. Zĩisã yiib n soaba yaa Suleiman kɩsa wã: walaqad fatanna Suleiman wa alqayna ala kursiyihi jasada. Wa hada fi ayi sura? Ayna alhafaza? نعم، سورة النمل. ها؟ ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا. نعم، أين الطلاب؟ سورة النمل. نعم، إذن من دمها تيا زين سي لا كرسي ويورا ويا لا زين سي بصبوا بپا kursi wa pa yik n kõ Wẽnnaam yaa sẽn dɩk n kõ Anabi Suleiman a yɩla yẽ pa Wẽnnaam goam wa wilgã pa Wẽnnaam yell koa. Kursi kãngã pa yet n dɩk n kõ Wẽnnaam ye yaa Suleiman rɩkɩta mosã la ãmba Ayat Kursi wa zĩigẽ wã kursi wa rɩkame n kõ Wẽnde tɩ wasi'a kursiyuhu Wẽnnaam al-kursi wa rɩkɩta mosã rɩla Wẽnnaam tara al-kursi tɩ yaa yẽ mosã goam la sẽn gom aya kãngã pʋgẽ wã yaa woto n kɩt mosã tɩ aya ra yʋʋr lebga bõe Ayatul Kursi. Bõ rɩla yaa aya kãsenga, yaa aya kãsenga, yaa aya zɩsgo. Naam, la yaa wa sẽn yeel la aya yẽng tã n sɩngd ne bõe Allahu la ilaha illa hu alhayu alqayum n tʋg n baasd ne bõe wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa alaliyu alazim. Aya ra la woto yilla aya kãngã mosã d na n karema lame. D sã n karem aya rãmb baas mosã Wẽnd sakr poore d na n pʋ ya aya ra zĩis piiga, d na n pʋ ya aya ra zĩis piiga. Wilgã mos tɩ tõnd na n maan wãna d na n degda pʋʋr kɔa zĩis piiga yẽ mosã n na sarsa wã me na n kẽna ned Wẽnnaam sakr loogr poore biiznillah. إذن تفضل يا عثمان، اقرأ لنا آية الكرسي. لكن سورة الصاد ليس. أيوة نقمتي ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا، سورة الصاد وليس سورة النمل. سورة الصاد تيا سورة الصاد لا آية رحم بيوان آية. Aya yiib n soabã: walaqad fatanna Sulaiman wa alqayna ala kursiyihi jasada. Yẽ ya surat Sad la ka pa surat Namli. Naam, aywa.